हाथ का लगा दूर से lamsugo hai chini te kaisa katal video so hinke dolok 24 tarik ni dino kaijangna de tongmani je biplab kumar dev south ni naiki bai finally bo kaijagi paikha tai bo tipra bo phai sok paikha লাগাই দাও সপ্তম একটু সাইডে haiban kebangku borong ni bukha bisingo kaisa sungmung tongo ta sabo ongkha je XCM biplab kumar demni bini buri sabo ongkha bini buri mung tamo oborok joto khuloi chungdang no saikhnai nei omon bogai channel katal ongoi to subscribe khaiji dolog subscribe khaiji obongkha chini je second channel ta ami target narugo norok 1 man bisingo no je 1k subscribe khaidi nai hinoi dolok tabo koke omas jung joto no belaikin tong laijak je biplab kumar dev new buri bai kaijak beka obon tui chung askin tong laijak ta bat khorokta borok belaikin dukho nangjak ta omongkha je biplab kumar dev ni boni ex wife bini agini buri ta je bo dukho nangjak omake facebook o suikya silent is a biggest strength of a woman dolok bukha to dukho dong obosung buka hamkino simon but nono sab poila omai khayan dagiba poila je biplab kumar dev siam maya karpuro nungchi poila bon yakar diu tabo hingke tai khorokta buribai kaijamon nogoi bukha bisingo askin khep ongoi tong khata omon bagin chao je jora tongsin jotono boji laji olongke regret no karoi tai kuno phone khaimanya omon tuini madobi bisas ke omai ke sikya je sawni burinjan tipeka sawni burijan ongoi tong khana hinui boka suika ta so dolok phai chung tau saimala nyai je biplab kumar demni bini burini mokha tribeni rao bongka khorokja Canada film ni naikita ase je side rulo naiki khayuta bo XCM biplab kumar demni bini buroi bo total 5ta film khaika ajang besing kaisa popular movie ka tagaro umobai bo sinijak khata tai hinge dol kaijagai phainai poila ta ag tola phaika az airport bona askin lamsung laika askin bon lamchoka khomno yapari umon yakolo biplab kumar dev bini katal buri bai matar badio thaka modai khulumka je mata tipuri soni ni dorson nawi phaika ta subscribe khaji dolok দাদা একটু দাদা একটু সবের তো हाथ का लगा दूर से मैडम दे दीजिए मैडम दूसरे बिस्किट साड़ी तुम्हारा गीला हो गया पूरा उसका नाम छोड़ সবের তো চলো
আস্তে আস্তে করো আস্তে আস্তে করো Next year.